Makanan udah, air sudah, tinggal dianterin aja ke Bapak di sawah. Fatimah, ayo nah ikut Ibu ke sawah sekalian nganterin makanan ini buat Bapak. Terus nanti juga bakal bantu-bantu di sana. Oke, Bu. Sini, Bu, biar Fatimah yang bawa. Ayo, Nak. Pak, udah taruh dulu. Ini sarapan. Ini mumpung masih anget sarapannya. Udah taruh dulu, Pak. Oh ya, Fatimah, Bapak mau nanya. Gimana kamu yang daftar jadi sekretaris desa itu? Keterima apa enggak? Belum ada kabar, Pak. Paling juga nggak bakalan terima. Soalnya yang daftar banyak. Sedangkan aku baru lulus S1. Ya udah deh, ayo makan aja. Ayo pulang, ini udah mau hujan. Iya, Pak. Ayo, ayo, Nak, cepetan. Assalamualaikum, apa benar di sini dengan Saudari Fatimah Zahra? Waalaikumsalam, iya betul, dengan saya sendiri. Ada apa ya, Pak? Oh, saya Pak Slamet dari Balai Desa Tlanakan, ingin menginformasikan bahwa Mbak Fatimah sekarang keterima sebagai sekretaris Desa Tlanakan. Ya Allah, beneran, Pak? Iya, Mbak. Jadi besok bisa langsung ke balai ya buat ngurus beberapa berkas. Lalu setelah itu Mbak Fatimah bisa mulai kerja. Baik, Bapak. Terima kasih banyak atas informasinya. Iya, Mbak. Sekali lagi selamat ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Alhamdulillah, keterima, ya Allah. Kasih tahu ibu bapak. Makan, Bapak. Iya, Bu. Telepon dari siapa, Nduk? Oh, itu, Bu, dari pihak balai desa. Alhamdulillah, Fatimah keterima jadi sekretaris desa, Bu. Alhamdulillah, semoga sukses ya, Nak. Amin. Ya, ini makan dulu. Iya, Pak. Makan. Fatimah, Tolong ambilin Bapak korek di atas meja itu. Ambil sendiri aja lah, Pak. Fatimah lagi buru-buru ini. Udah, Pak, biar Ibu aja yang ambil. Ibu sadar gak sih kalau semenjak Fatimah kerja itu udah gak bantu-bantu kita lagi? Ya, mau gimana lagi, Pak? Namanya juga udah punya kerja. Lagian kan itu udah perintah dari Bapak Kepala Desa sebagai pemimpin kita. Ya udah, Bu. Kalau gitu Bapak berangkat dulu ya ke sawah. Hati-hati ya, Pak. Udah pulang? Sudah, Bu. Oh iya, kalau nanti malam kamu gak ada kerjaan, kamu datang ke rumah guru ngaji kamu ya. Kebetulan di sana ada acara. Jadi kamu bantu-bantu di sana ya. Ibu tuh ngerti nggak sih, Fatimah tuh baru pulang, Fatimah tuh capek. Lagian nanti Fatimah juga ada tugas, Bu, mau nyiapin berkas data penduduk. Datang aja, Nduk, meskipun sebentar. Lagi pula itu kan rumah guru ngaji kamu. Masa iya kamu gak mau bantu-bantu sebentar aja? Alah, kalau Ibu mau pergi, ya pergi aja sendiri. Fatimah juga capek, mau istirahat. Astagfirullahaladzim. Kenapa, Bu? Ibu miris tau, Pak, sama anak zaman sekarang. Mereka udah gak lagi nerapin parèbhâsan bapa', bâbu', ghuru rato dalam hidupnya. Termasuk anak kita. Sekarang dia udah lebih mementingkan pemimpinnya daripada orang tuanya. Bahkan gurunya saja sudah dilupakan. Bapak juga ngerasa gitu, Bu. Udah, Ibu istirahat aja. Ntar biar Bapak yang ngomong sama Fatimah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dâlem kasempadhân ka'dinto, bhâdhân kaulâ madhâpa'aghi sakonè' pamangghi bhâdhân kaulâ dâlem bhâb bapa', bâbu', ghuru rato. Sadhâjâna orèng Madhurâ tantona ampon ngaghâli bâdâna okara bapa', bâbu', ghuru rato. Okara panèka tantona ampon dhâddhi tompowanna odi'na orèng Madhurâ. Sè artèna, dâlem kaodi'ân kodhu toro' oca' tor hormat dâ' ka eppa' sareng embu', ghuru tor jhughân dâ' ka rato otabâ pamimpin. Dâlem kaodi'ân, èsto dâ' ka eppa' sareng èbhu aropa'aghi akhlak sè sanget parlo èlakonè sabellunna èsto dâ' ka ghuru tor jhughân dâ' ka rato. Mèlana ka'dinto, è dâlem parèbhâsan bapa', bâbu', ghuru rato, eppa' sareng èbhu èsabâ' è palèng adâ'. Manabi bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ ampon èsto bân ta'dim dâ' ka orèng seppo, sadhâjâna kalakowan bhâkal èparèngè ghâmpang tor rejhekkè terros dâteng. Sabhâligghâ, manabi bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ ta' èsto bân ta' ngormat dâ' ka orèng seppo sè duwâ', tantona bhâkal nemmo kamalaradhân, kasossa'an, sareng nyangsara dâlem odi'na. Ridhallahi fi ridhal walidaini, wa sukhtullahi fi sukhtil walidaini. Sè artèna, ridhona Allah Subhanahu wa Ta'ala bâdâ neng ridhona orèng seppo sè duwâ'. Dhinèng bhândhumanna Allah Subhanahu wa Ta'ala bâdâ neng bhândhumanna orèng seppo sè duwâ'. Sadhâjâna pangorbanan sè ampon orèng seppo panjhennengngan lampa'aghi, tantona ta' kèra cokop manabi èbâlessa sareng ponapa'a saos, tamaso' sareng saghunong emmas. Mèlana ka'dinto, samangkèn ngèrèng areng-sareng kanèserrè, hormatè bân paèsto dâ' ka orèng seppo sè duwâ'. Ajhâ' sampè' durhaka ka orèng seppo. Nyoprè orèng seppo bisa bhunga ngoladhi tèngka polana bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ sè bhâghus. Samoghâ'â orèng seppo bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ ghi' èparèngè berkat omor tor kasèhadhân, sopajâ bisa arassaè kagumbira'anna potra-pottrèna. Amin, amin, ya rabbal alamin. Salastarèna èsto dâ' ka orèng seppo sè duwâ', saterrossèpon èngghi ka'dinto kodhu toro' oca' dâ' ka ghuruna. Amarghâ ghuru ampon molang bânnya' èlmo aghâma, tatakrama tor jhughân èlmo laènna. Ghuru aropa'aghi orèng seppo sè nomer duwâ' manabi panjhennengngan bâdâ è sakola'an. È jhâman samangkèn, na'-kana' bânnya' sè ta' onèng ka artèna ngormat dâ' ka ghuruna. Na'-kana' samangkèn ta' toro' oca', ta' aromasa cangkolang dâ' ka ghuruna, karna ghuru èangghep bânnè orèng seppo, tapè èangghep kanca. Manabi abu-dhâbu sareng ghuruna ta' abhâsa, tèngka lakona dâ' ka ghuruna korang adhep asor. Manabi ajhâlân è adâ'na ghuruna ta' nondhu'. Dâri kadhâddhiyân panèka, tantona rasa ta'dhim bân toro' oca' dâ' ka ghuruna ampon akorang. Mèlana ampon èparèngè bhâbhurughân sareng budhâjâna orèng lowar. Bâdâ sèttong pamangghi, ghuru aropa'aghi pahlawan tanpa tandhâ jasa, sè artèna ghuru molang morèdda sabbhân arè ta' toman ngarep bâlessan ponapa bisaos. È dâlem molang èjhâlânè kalabân ikhlas tor sabbhâr. Amarghâ ka'dinto ngèrèng jhâ' sampè' kaloppaè dâ' ka ghuruna, jhâ' sampè' cangkolang bân alabânan ka ghuruna. Pasanta ajhâr kaangghuy mabhunga bapa', èbhu ghuru, sopajâ bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ ollè syafa'at ghuru sè ampon molang èlmo. Saamponna panjhennengngan toro' oca' dâ' ka orèng seppo sè duwâ' sareng dâ' ka ghuru, saterrossèpon èngghi ka'dinto patoro' oca' dâ' ka rato otabâ pamimpin. Pamimpin sè ampon dhâddhi panodhân dâlem kaodi'ân è maghârsarè. Pamimpin è dâlem kaodi'ân rè-saarè bisa bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ oladhi akadhi ketua RT, RW, bupati, gubernur, sareng presiden. Rèng-orèng ka'dinto siap abhânto tor aparèng kaghâmpangan dâ' ka ra'yatta dâlem ngaollè ha' bân kawâjibhânna. Sadhâjâna katantowan sè ampon èkaghâbây sareng pamarènta otabâ pamimpin, tantona kodhu ètoro', nyoprè bisa ajhâlânè kaodi'ân kalabân aman tor ma'mor. Manabi panjhennengngan sadhâjâ ta' toro' oca', bhâkal bâdâ sangsè sè ètèbâ'aghi. Amarghâ ka'dinto, toro' oca' dâ' ka atoran sè èkaghâbây pamarènta otabâ pamimpin, tantona tamaso' hal sè parlo. Namong, jhâ' sampè' lebbi rajâ dâri toro' oca' dâ' ka orèng seppo sè duwâ'. Èatorè parèbhâsan panèka jhâ' sampè' èlang bân sèrna dâlem kaodi'ân bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ. Ngèrèng lampa'aghi mènorot giliran sè ampon ètantowaghi è dâlem parèbhâsan kasebbhut. Molaè dâri sè kapèng sèttong kodhu toro' oca' dâ' ka eppa' sareng èbhu. Terros toro' oca' dâ' ka ghuru, bân sè terakhir toro' oca' dâ' ka rato otabâ pamimpin. Ajjhâ' sampè' èstona panjhennengngan sadhâjâ dâ' ka orèng seppo lebbi sakonè' èbhândhingngaghi dâ' ka ghuru tor jhughân dâ' ka rato. Orèng seppo kodhu dhâddhi sè palèng dâ'-adâ', sabâb sadhâjâna kalakowan sè bhâjjhrâ panèka dâri du'ana orèng seppo. Amarghâ ka'dinto, èatorè ca'-oca'na orèng Madhurâ panèka jhâ' sampè' ngembhâng pènang èkaloppaè. Ngèrèng bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ patoro' oca' dâ' ka sè tello' sè ampon èjhârbâ'âghi sabellumma. Mènangka ollè syafa'at tor ridhona, saèngghâ bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ dhâddhi orèng sè ontong sareng adhep asor. Mèlana cokop saka'dinto pamator bhâdhân kaulâ korang bân langkongnga, tantona dâlem aparèng pamator ka'dinto bânnya' kasalahan bân kakorangan. Ngabidhin sè kabidhân kantos pongkasanèpon tor-ator. Pramèla bhâdhân kaulâ dâlem aparèng pamator kasebbhut bânnya' kasalahan bân kakorangan. Nyo'on sapora sè sobung bâtessa. Sèrèna ma' ampon konèng, roko' eskot bârna mèra. Sèrèna kaulâ ta' onèng, sala lopot nyo'on sapora. Wabillahi taufiq wal hidayah, wa ridha wa inayah. Summassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.